Aquí comienza Los Sonidos de Nuestra Tierra. Un encuentro con nuestra música folclórica y las informaciones de las fiestas criollas de la región. Conduce Roberto Alarcón. Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo les va? Bienvenidos. Aquí comienza Los Sonidos de Nuestra Tierra, nuestra música popular argentina y también las jineteadas, como es costumbre y habitual de cada semana aquí a través de Canal 5 de la ciudad de Bragado para más de 25 canales en toda la provincia de Buenos Aires, Santa Fe, Córdoba y La Pampa. Hoy músicos recuerdan que la semana anterior habíamos anunciado al comienzo del programa que íbamos a tener a Destino San Javier, porque estuvo en la ciudad de Bragado con la gran peña folclórica que se realizó hace poco tiempo aquí en esta ciudad. Comenzamos la música de esta manera con el Destino San Javier. Cantores que van queriendo serenatear, Jesús María cantará. Cantores que van queriendo serenatear, Jesús María cantará. Los reyes vendrán para el festival, sembrando el amor, regando la paz. Y un cielo cantó, 10 noches alumbrará, Jesús María cantará. Y un cielo cantó, 10 noches alumbrará, Jesús María cantará. A Jesús María no lo voy a olvidar. Toma canto, baile y un traguito de más, y unos ojos grandes que me quieren pianar. Quiero una guitarra, una esperanza más. Cuando un domador escuche copiar, Jesús María cantará. Jesús María cantará. Caronja pondrá un vino de su parral, Jesús María cantará. Los niños de hoy ya no olvidarán la herencia de amor que el pueblo les da. Y un día serán los hombres del festival, Jesús María cantará. Y un día serán los hombres del festival, Jesús María cantará. Jesús María no lo voy a olvidar. Toma canto, baile y un traguito de más, y unos ojos grandes que me quieren pianar. Quiero una guitarra, una esperanza más. Cuando un domador escuche copiar, Jesús María cantará. Será tal vez tu día más deseado, una ilusión y el sueño más amado. Te sentirás una mujer y aún eres niña, y en este día vivirás deprisa. Fuerte el aplauso para Franco Favini. Estrenarás tu juventud, por eso que temblarás al presentir un beso. Y bailarás con ese chico que te mira, y empezarás a descubrir la vida. 15 primaveras tienes que cumplir. Eso es. 15 flores nuevas
toda tu familia. Y cuando apoyes tu cabeza en la almohada, despertarás siendo mujer mañana. No entenderás los celos de tu padre, ni la razón del llanto de tu madre. Y cuando apagues 15 velas encendidas, comprenderás que aún te quieren vivir. ¡Palmas arriba! 15 primaveras tienes que cumplir. A todas esas manos. 15 flores nuevas que te harán muy feliz. 15 primaveras, 15 flores nuevas de una vida entera por vivir. Una más. 15 primaveras tienes que cumplir. 15 flores nuevas que te harán muy feliz. 15 primaveras, 15 flores nuevas y una vida entera por vivir. Más fuerte el aplauso para ella. Los Sonidos de Nuestra Tierra TV presenta Gran Peña Folclórica, Salón Club Hípico Tres Lagunas de la ciudad de 9 de julio. Sábado 7 de abril, 21:30 actuarán Melina Mendilarzu de Dodiñac, pareja de danza Mariano y Lorena de 9 de julio, Maxi Alarcón de Buenos Aires, Ballet French, Grupo Generaciones de 9 de julio y la participación especial del humorista El Paisano Lindolfo de Chivilcoy. Estarán presentes las cámaras televisivas del programa Los Sonidos de Nuestra Tierra TV, que se emite para más de 25 canales de la provincia de Buenos Aires, Santa Fe y Córdoba. Coordinación general y conducción, Roberto Alarcón. Reiteramos, sábado 7 de abril, 21:30, la Gran Peña Folclórica en el Salón del Club Hípico en la ciudad de 9 de julio. Los esperamos. Soy pentagrama y me vuelvo de peña en peña cantor. Es tiempo de hacer buenos negocios. Es tiempo de Tomás. Búscanos en www.tomashermanos.com.ar. Tomás, líderes en multiservicios para el agro. UATRE, Unión Argentina de Trabajadores Rurales y Estibadores, trabajando para rendir más y mejores beneficios a la familia rural, porque la fuerza del campo está en su gente. Filial 9 de julio, Hipólito Yrigoyen 619, teléfono 02317 427 839, Buenos Aires. Automotores Rodríguez, 0 kilómetro, todas las marcas. Usados seleccionados, los mejores precios de contado. Una trayectoria nos avala. Automotores Rodríguez. Avenida Mitre, 2877, 9 de julio. Teléfono 02317 431 861. Muy bien, continuamos aquí en Los Sonidos de Nuestra Tierra. Ahora es momento de ir al primer bloque, porque vamos a tener dos bloquecitos de jineteadas en el día de hoy. Nos vamos a la ciudad de Olavarría. Allí se realiza año a año, allá por el mes de diciembre, el Festival de Doma y Folclore. Compartimos parte de la jineteada 2014. Compañero, le vamos a echar regatos con Miguelito La Pasta, con Marcelo Pellejero, con Facundo Quiroga, con Carlito Marchesini y con Carlos Ferrer, el hombre que me está acompañando en este momento. Señoras y señores, estoy observando el caballo Picasso, señores, palenque número 2. Está Don Faro acariciándole la frente, como diciendo: no me falles, hermano, no me falles en mi pago.
Quiero quedar bien en la barriga. Señoras y señores, del palenque de Pampero, atención. Echó el cuerpito adelante. Guarda que está todavía. Guarda que está. Ahora sí. Atención, el flaco Sotelo, como siempre, asegurando el regalo para que el caballo salga bien. Se está enojando el caballo. Ahora sí, ahí se paró bien el Picasso. Atención, señoras y señores, echándole la pincha al palenque número 3. Ahí está Brian, señores. Mariano Goroso, palenque número 1. Vaya preparándose, se acomodó la gorra el chico. Se acomodó la gorra el chico, señoras y señores. Esta es la fiesta grande de la provincia de Buenos Aires. Arrancó el caballo Picasso. Se va a caer el caballo, se cayó. No quedó enganchado. No. Al palenque 2 de frente se prepara el Marcos Tapia, señores. El chico de los pagos de Castelli. Pero estoy en el palenque número 3. No estoy esperando a usted. Lo estoy esperando ahí en el Tabe. Señoras y señores. Para ahí en el Tabe. Pasa el hombre tropillero también de los pagos de Pringle, pero no este en este caso. Por ahí anda el Cacho Aldá, señores, que el otro día en Villa Cacique Márquez estuvimos compartiendo 2 jornadas gauchescas con su tremendo temblor, señoras y señores. Ahí está todo listo. Y con el terremoto, que lo anduvo por 3 segundos. 3 segundos el terremoto, señores, allá en Palo de Villa Cacique Márquez. Me voy al palenque número 3. Estoy esperándolo, señores. Estoy esperándolo. Atento. En este Racing Club, señores, que seguramente por ahí está 48 horas de la gloria, no precisamente este Racing, pero sí el Racing de Avellaneda. Señoras y señores, ahí está todo listo en el palenque número 3. Se va. Va a pedir largar el caballo gateado. Tiro el gateado, señor, y salió corcoviando el caballo. Y ahí está corcoviando. Se sentió bravo el tiro. Es bueno el jineteado, señores. La lleva lindo el hombre. Vamos todavía. El Ryan Altares jineteando cuando seguramente va corriendo un tiempo precioso. Tiempo de aplauso y tiempo de Carlos de Guerra. A la alcoholemia, muchachos. Everali y Barreto no fueron a la alcoholemia. Por favor, tienen que ir a la alcoholemia. Tienen que ir a la alcoholemia. Dale, tendrá que venir a la otra vuelta el palenque número 1. Así que por favor, anda primero a la alcoholemia, de lo contrario no vamos a poder pasar. Señoras y señores, palenque número 1. Ahí está entonces. Ahí está el Mariano. Estamos todos listos. Atención, señores. Animal de Ezequiel, de los pagos de Azul, llegó y salió. Arrancó, señores, jineteando doble. ¡Qué buena tortilla! ¡Es bueno jineteado, señores! ¡Es buena la tortilla! ¡La jineteada linda! ¡Mira qué bárbaro! El petiso nos enseña con el poncho. Sigue jineteando doble. ¡Es buena! ¡Se queda! ¡No! Bueno! El aplauso. No pasó nada, no. Con el revente arriba está el flaco. Atención que va a pedir en cualquier momento. Se va la emoción del palenque número 2. Atento se va César Pastor. A ver si te acordás de los tiempos viejos. Ahí salió Pastor, señores. Salió jineteando el hombre con el Suárez. No lleva lindo paisano. Ahí está picoteando dos. Bien cerrados los bachos, señores. Como dicen los viejos, como los creadores jinetear. Sigue trabajando el hombre. Lindo el espectáculo. Se quedó el caballo, se va a quedar. Viento. El que nunca se quede siempre sale adelante. Se llama Carlos y Ferra. Mi amigo el hombre de Castelli. Jorge Maidana trae el reservado. Atención, señores. Esta es la fiesta grande de la provincia de Buenos Aires. Arrancó con gana el caballo. Ahí está el hombre de Castelli peleándolo. Ante la tribuna para ponerse con el caballo. Va a salir con ese caballo para ir a parar. Salió. El aplauso de la gente, señores. Tiempo. El aplauso, Carlos Herrera de la vuelta. Está Daniel Pazzi y el paladar Facundo Quiroga. No atento el observado. El momento oportuno, porque un revente alto allá en el palenque 1. Señoras y señores, Marcos Tapia de Castelli, provincia de Buenos Aires, arrancó. El tiro muy arriba para el balón, levantó con los fierros. Ahí están tocando el otro revente, bueno el caballo, el pontonero, miren qué lindo. De José Maidana, punto de vuelta en la cara. Se quedó entretenido. Saca el revente arriba de él y le queda perdido fuerte la planta. El hombre que apadrina de azul y otro muchacho, panador. Digo yo, bueno me quedo, sale el pollo, ahí está lo veo todo el único doradillo picando los fierros, otro más de viene tiempo pintaré, este es un respeto, lo miro los jurados, me escucho los aplausos a la barriga, la fiesta de Buenos Aires, prueba el la azul etapa, buena, este con los ríos con todo Quiroga, qué pinto viene el pañador, admiración, qué hueco en este lugar, qué lindo de disfrutar el deporte de mi Ruso el caballo, el bajo, el jinete, Martino Tegui,
arriba. No arranca los planetas, señores, que jineteada. Va tocando los vientos de revés que juega. Es para aplaudir el tiempo de los hombres que aplauden el tiempo con los tres ganadores. Estoy mirando el paisaje del... Ariel se lo arrancó bien reloj, el Darío Quispe fue, le quitó con la boca, se le paró, se nota bien arriba, se pegó un escuelazo, lo picotea, no quiere el mando poder, no se campo el caballo ahora, otro ejemplo que de revés que viene a las escuelas, se saca, tiempo para que se nunca Facundo Quiroga. ¡Qué postales, mamá mía! Porque Netti está en la provincia de Buenos Aires. Ahí lo tengo gateado. Elimina el arrancó de media vuelta que vende enseguida. Cero por la gateada. Ya que por adelante con él voy, le van a con la vuelta, Señoras y señores, se está dinámicamente bajo. ¡Aplauso! Y al viento Guerrero lo tengo en Cachapá. Lo veo muy bien y se va a defender el caballo el nombre. Esto camina arriba, mirando en el sol. Va sentado bien en el mato. Revés que cruzó, lo toca, picotea. Después arriba lo vuelve a tocar. No ayuda con la rienda porque se quiere quedar un poco el potro. Vale, esto ahora que la teoría parada en el boxeo. Tiempo de aplauso y tiempo que para... Muy bien, seguimos aquí en Los Sonidos de Nuestra Tierra, luego de la primera parte de jineteada en el Festival de Doma y Folclore en la ciudad de Olavarría. Tenemos muchos mensajes que los amigos se comunican a través del WhatsApp y allí nos envían cada uno los saludos. Así que cosa que agradecemos infinitamente también a lo que tiene que ver con nuestro correo electrónico, que es lossonidos2011@hotmail.com, y la vía de comunicación el 2317-528012. Vamos a saludar a algunos de ellos, a José Luis y Rosita de Estación Arenaza, el saludo grande para ellos. También se comunicaba María y Carlos de 30 de agosto, familia González de Saladillo, el saludo grande para ellos. Omar y Julia y Carmen de la ciudad de Bragado también nos estaban saludando. Abel y Rosita de Carlos Tejedor. Pepe Galarza de Teodelina, provincia de Santa Fe. Después seguimos saludando a algunos más, porque tenemos un montonazo de amigos que se comunican a través, como decíamos, reitero, 2317-528012. Ahora continuamos con más música. Sigue cantando Destino San Javier. Te vengo a preguntar, ¿a dónde está mi amor? ¿Qué hiciste con mis besos? Te vengo a preguntar, ¿por qué mi corazón te siente ya tan lejos? Si cuando te encontré jugando con mi piel, soñamos mil veranos. ¿A dónde está, por Dios, aquel eterno amor que tanto me has jurado? ¿A dónde va? ¿A dónde va tu amor buscando primavera? Si aquí quedó mi corazón, movido por la espera. ¿A dónde irás? Te vengo a preguntar si hay alguien que te quiera. Con el amor que alguna vez te di y que ya no tendrás. ¿A dónde está mi amor? ¿Qué hiciste con mis besos? Te vengo a preguntar, ¿por qué mi corazón te siente ya tan lejos? Si cuando te encontré juramos no volver,
jamás a separarnos. ¿A dónde está, por Dios, aquel eterno amor que tanto me has jurado? ¿A dónde va? ¿A dónde va tu amor buscando primavera? Si aquí quedó mi corazón, dolido por la espera. ¿A dónde irás? Te vengo a preguntar si hay alguien que te quiera. Por el amor que alguna vez te di y que ya no te da. Ya no seguimos. A ver esa palmita bien arriba. Otra de las zampitas de nuestros padres, a ver si la recuerdan, cantamos todos juntos. ¡Vamos! Comienza a pechar la gente a llegar porque el baile ya empezó. Se cuerpear Miguel con su bandoneón. Se pone a tocar y empieza a cuerpear Miguel con su bandoneón. Su fuelle por ahí le pide tomar trago en el mostrador. ¿Será que tendrá reseca la voz de puro trasnochador? ¿Será que tendrá reseca la voz de puro trasnochador? Señor, yo quiero pasar, también santiagueño soy. No puedo faltar allí donde está tocando Miguel Simón. Sabe que no puedo faltar allí donde está tocando Miguel Simón. Segundito, palmas arriba, eso. A ver, esa también me gusta, me gusta. Al pasar se quiere quedar farreando de sol a sol y me tatequear, no quiere aflojar Miguel con su bandoneón. Y me tatequear, no quiere aflojar Miguel con su bandoneón. Yo sé que a Miguel lo sale a buscar el duende del bandoneón y después por él se queda también metido en su corazón. Y después con él se queda también metido en su corazón. Permiso, Señor,
tiempo no me dejó estar aquí. Tengo una fe que madura, que va conmigo y me cura desde que te conocí. Tengo una huella perdida entre tu sombra y la mía que no me deja mentir. Soy una moneda en la fuente, tú mi deseo pendiente, mis ganas de revivir. ¡Ay! Tengo una mañana constante y una acuarela esperando verte pintado de azul. Tengo tu amor y tu suerte, un caminito empinado. Tengo el mar del otro lado, tú eres mi norte, mi sur. Hoy voy a verte de nuevo, voy a ponerte tu ropa. Susúrrame en tu silencio cuando me veas llegar. Hoy voy a verte de nuevo, voy a dejar tu tristeza. Vamos a hacer una fiesta para que este amor crezca más. ¡Palmas arriba, vamos! Entre mi boca y mi almohada que me desnuda ante ti. Tengo una playa y un pueblo que me acompañan de noche cuando no estás junto a mí. Las palmas arriba de ustedes, ¿qué dicen? Tengo una mañana constante y una acuarela esperando verte pintado de azul. Tengo tu amor y tu suerte y un caminito empinado. Tengo el mar del otro lado, tú eres mi norte. Hoy voy a verte de nuevo, voy a ponerte tu ropa. Susúrrame en tu silencio cuando me veas llegar. Hoy voy a verte de nuevo, voy a alejar tu tristeza. Vamos a hacer una fiesta para que este amor crezca más. Y esas palmitas arriba, sí. Muy bien, así estábamos compartiendo la música de Destino San Javier. Seguimos saludando a los amigos. Bueno, saludamos también a Manuel, María y René de General Arenales, provincia de Buenos Aires. A Iris y Andrea de San Miguel, Gran Buenos Aires también, que allí nos están mirando. A Carlos, Miriam y Toti de la ciudad de Bedia. También saludamos a Julio de la localidad de Ordoqui, partido de Carlos Casares. A Josefa y Karina de Mones Cazón, partido de Peguajó, y a Rodolfo de Estancia San Juan, que es partido de Carlos Casares. A todos, mil gracias por acompañarnos y saludarnos de esta manera. Así que se comunican con nuestro programa y a pie de pantalla aparece 2317-528012. Ahora, la segunda y última parte de la jineteada del Festival de Doma y Folclore en la ciudad de Olavarría. Martín Lali, el viejo malo, es el moro que le ha dado varios mangos al tropillero en esta de caballo y hombre elegido, pero está, qué lástima, che. Le salió el hombre, vamos a ver, ahí está el aplauso de Olavarría para el hombre que le viene cruzando los estribos, le ganó la cuarteada, tiempo. Martín Lali, un joven montador, mal de Tránsito Besa, y en el palo número 3 Emiliano Palma de Pigüé, en otro de los animales de Tránsito Besa. Ahí estamos trabajando entonces en el palenque número 3, donde se está parando un poquito mejor el animal que tiene que salir jineteando el amigo Lucas González, animal el temblor. Claro que sí, sabemos que hay un caballo famoso de un amigo que nos visita hoy, Cacho Aldaz. Un caballo que ha recorrido el país con su bravura, y acá hay otro del mismo nombre, tocayo del caballo de Cacho Aldaz. Este es de González, vamos a ver cómo se hace. Es un caballo también que tiene buena corcoviada y que le ha dado satisfacciones al dueño. Ahí están buscándole la mejor salida, lo pide. Atención, ahí está Lucas González, lo pidió al temblor, y ahora sí. Empezó la camorra, le va tirando chirlos, le va tirando espuelazos, se va corriendo el tiempo, ahí están arrimándose los amparinadores, tiempo de jineteada.
está arrancando Corcovo. Tiene Elita la camorra, quedó allá lejos la careta. Mueve la floja la nunca, le empezó a ganar el 5. Bueno, entran los apagadores. Salió iniciando, ese es el amigo Nahuel Miranda de la Flores. El blanco, va a la cueva, un hierro al gobierno de Urañola. Ese es el necesario. Allá va el animal buscando la interesada. Se va por los dientes, le va a entrar la lista colcoviada, le cruza al revés. Allí lo tiene el paisano. Hay orden de salida. Entraron a correr los segundos. Salió el zurdo Ayalego. Le va ganando. Vamos, Cristian. Esperando la campana. Va a empezar a aplaudir la barriga. Porque seguramente la campaña es de ella. Tiempo. ¿Y qué dice el vallador? Saludos, amigo Miguel. Viste del palo 2, porque el Flaco Sotelo lo dijo que había orden de salida. Le salió de la vuelta, se cae. Le va a querer dar el punto. Acompañarlo con el aplauso. El chico quiere jugar, si no puede, bueno, no puede. Dejale el aplauso a la barriga. Que vino a jugarse. ¿Y qué dice el vallador? Ahí lo enganchó, lo salió. Se quiso volver a levantar la yegua. Le decía que no, pero Palma le muestra a los trímonos desde el Catajoreca. Empieza a aplaudir a la barriga porque él grita. Vamos, la barriga que estamos de fiesta. ¡Tiempo! ¿Y qué dice el vallador? Y se va el palo número 1, gracias vallador. Ahí está Martín Molina, ahí está la bolera. Mira, Oscar González quiso patear el cielo. Se plantó el animal, empezó a hacer la pregunta. Se empezó a volver loco, lo quiere sacar. Empezó a aplaudir el único a la derecha. Vamos la barriga, vamos. Que se grito de fiesta. Primera jornada, tiempo. ¿Qué dice mi amigo vallador? Y relatando y él metiendo en un verso, en una sencilla, una cuarteta, una décima, lo que sea, es todo lo que vamos a ver en esta topada. Van a echar a correr los segundos, se pega la clásica vuelta a las riendas, cada vez más emoción en la fiesta de la barriga. Ahí estamos, Lucas, Luis, Aravenas el hombre, ahora sí, me dice el Flaco Sotelo que hay orden de salida. Mira cómo se simbra, no lo saca, está sentado, le sigue moviendo las patas, en el lugar, pero hay que estar ahí arriba, aplaudido la barriga, chicos, aplaudido el y quedó cerca del palo. Decía que enganchó el hermano. Si no Corcovea con eso, no Corcovea más. Mira, ahí está, entró aquí. Los primeros saltos, los primeros Corcovos. Le cambia la lonja por Corcovo. O la barriga aplaude. La guitarra del vallador acompaña. Y el tiempo. De Matías González. ¿Qué viste, vallador? Y adelante, Marcelo Belleguero. Por el amigo Matías. No, volvió al recaudo 2 veces. El Ricardo se viene flameando una divisa. Puso bueno tiempo. Le faltó caballo, de caballo. Es el palenque número 2, señores. Larguen lo que tiene el dueño. Yo soy Vicente Purgueta, señores, se salió la reculada. Lo tapió por la paleta. Escondió la cabeza, poderoso lo defiende. Bien sentado en el recaudo, va pateando. Echó el por atrás el hombre. Echó maleta. Es buena la pelea. Lo va aplaudiendo. Bueno tiempo. ¿Qué? En un tornillo largo el tornillo. Señores, palenque número 3. Sergio Boldri. Largue mono esa banana. Vamos, Sergio, viejo. Se quedó medio empacado el overo. Ahora se puso a corcoviar, señores. Escondió la cabeza. Se puso incómodo. Porzudo en la boca el pico. El hombre se fueron al suelo. Que le salgo y no le salgo. Bueno. Le llaman los topontes. El número 1. Se va el recuerdo gaucho. De la marca de Cacho Aldaz. Yo soy Javier Echeverure. De Madariaga vine. Se revoleó, lo pilló, lo manoteó con la panza. Mirá que revoleó el pico. Escondió la cabeza. Difícil. En el ambiente, señores, se plantó a corcoviar, se va cimbrando el penacho, deja bien Echeverure, bien sentado en el recreo, lo va jineteando. ¡Ah, Morenita, buen tiempo! Deje que una copa le haga, de lo que digo no es que... Señores, se va Brian Viejo, se va Brian Gómez, otro pampa del pago de Madariaga. Guarda, bueno. En una sentada la yegua vaya como para tantear las huascas, cansada del tres. Ni la venda ni la ley dice la leyenda. Desde el palenque número 2, la publicidad de Pampero, Cherrebenque en alto, de Alfredo Sotelo, nos autoriza la salida, todas las vistas puestas por allí. Ahí está Rebenque en alto, señores, ahí está Alfredo Sotelo. Señores, soy Brian Gómez, señores, lárguenos, que aquí el dueño, es Brian, se plantó a corcoviar, la presión arriba, se nos pone yegua, se fueron al suelo, bueno. Sí, le está faltando el aplauso a la fiesta, Hombre, que
Ahí está la fiesta de Olavarría. Aquí están los hombres de coraje. Me decía la gente de la comisión, por favor, que vayan bajando las sombrillas que la gente de atrás no puede ver. Y ya estamos casi a la sombra. Al sol estamos nosotros acá. Señores, Alfredo Sotelo es el que me levanta el revés que autoriza la salida. Se van al infierno. Ahí está el remo, señores. Ahí está el Bayo. Ellos en el mismo lugar que no quieren desclavar las patas el pico atrás para fijar fuerte que me voy. Bueno, guarda que están pensando para ahora. Están pensando para atrás. Bueno. Se va Orrego, rebenque arriba el Bayo. Atención que está todo listo. Va a pedir largada, señores. Se va para el número 1. El flanco Sotelo, señor de coordinador. El coordinador del Bayo. Ahí está y salió jineteando, señores. Ahí está el hombre a la tribuna de la derecha. Sigue jineteando. Se colgó el caballo. Ahí está trabajando con el rebenque, pegando la palita. Pegándole el cuarto. Linda la jineteada. Se va colgando el caballo. Otra colgadita más. Tiempo. Cabo del Suela. Otro tremendo jinete del palenque 3 salió. Salió el palenque número 2, señores. Ahí está el Cabo Negro. Se agrandó la cosa. Ahí está el Rafael, señores. La sigue trabajando. Se están peleando. Ahora sí. Miren peleando frente a la tribuna de la derecha. Se va colgando el animal. Otra colgadita más. Tiempo. El aplauso. Por la barría. El aplauso y el canto de un payador. Una herida en... Los Sonidos de Nuestra Tierra TV presenta Gran Peña Folclórica, Salón Club Hípico Tres Lagunas de la ciudad de 9 de julio. Sábado 7 de abril, 21:30 horas, actuarán Melina Mendilarzu de Dodignac, pareja de danza Mariano y Lorena de 9 de julio, Maxi Alarcón de Buenos Aires, Ballet French, Grupo Generaciones de 9 de julio y la participación especial del humorista El Paisano Lindolfo de Chivilcoy. Estarán presentes las cámaras televisivas del programa Los Sonidos de Nuestra Tierra TV, que se emite para más de 25 canales de la provincia de Buenos Aires, Santa Fe y Córdoba. Coordinación general y conducción, Roberto Alarcón. Reiteramos, sábado 7 de abril, 21:30 horas, la Gran Peña Folclórica en el Salón del Club Hípico en la ciudad de 9 de julio. Los esperamos. Soy pentagrama y me vuelvo de peña en peña cantor. Es tiempo de hacer buenos negocios. Es tiempo de Tomás. Búscanos en www.tomashermanos.com.ar. Tomás, líderes en multiservicios para el agro. UATRE, Unión Argentina de Trabajadores Rurales y Estibadores, trabajando para rendir más y mejores beneficios a la familia rural. Porque la fuerza del campo está en su gente. Filial 9 de julio. Hipólito Yrigoyen 619. Teléfono 02317 427 839, Buenos Aires. Automotores Rodríguez, 0 kilómetro, todas las marcas, usados seleccionados, los mejores precios de contado, una trayectoria nos avala. Automotores Rodríguez. Avenida Mitre, 2877, 9 de julio. Teléfono 02317 431 861. Bien, así compartíamos entonces la parte de jineteada, reiteramos, es material de archivo que tenemos un montonazo, así que despacito los vamos a ir complaciendo a tantos y tantos amigos. También nos habían solicitado que pasáramos algún bloque de montas especiales. Bueno, si Ernesto tiene ganas de buscar, ¿va a buscar Nasti para la próxima semana? Bueno, la próxima semana les prometemos entonces, según nuestro camerama, montas especiales. Ahora nos vamos nuevamente a la música, pero nos vamos allá por el mes de enero. Se realizó la Fiesta Nacional del Girasol en la ciudad de Carlos Casares. Y allí estuvo Juancito Alarcón y los chamameceros.
sentado como un tropero, está mateando. Igual como si estuviera en medio del campo, debajo de alguna sombra, junto a un remanso, hablando pocas palabras, lo he visto varias, quedarse así de cuclillas mirando lejos, cercado entre el hormigón, no encuentra su cielo aquí, de balde lo está buscando entre tanto gris. En la radio sin querer, como un duende de acordeón, estirando un chamamé, se estremece el corazón y hasta me parece acá que si suelta un zapucay, los peones le han de oír en la estancia el paraísal. Al verlo sí me parece que anda tropeando con su compa de la landa como hace tanto, que penas me da mirarlo entre los andamios, con todo ese cielo adentro como rengrando, detrás del buenas tenido paloma, se achican sus ojos negros mirando lejos, cercado entre el hormigón, el cielo del albañil, manchado de arena y gas, se termina allí. Algún día volverá, le gustaba ser rebelión, no se halla por acá, ya le abrí una ocasión, mientras trata de escuchar por la radio Chamamé, él revienta un zapucay, que es su modo de
Muy bien, amigas y amigos, y hasta aquí hemos llegado con el programa del día de hoy. Obviamente que nos vamos a reencontrar en 7 días más aquí con los sonidos de nuestra tierra. Son todos ustedes muy amables y será hasta nuestro próximo encuentro. Chao. Hasta aquí hemos compartido los sonidos de nuestra tierra. Los esperamos con un nuevo encuentro.